Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salam alaikum. C'est Madame Sello Hassiba de l'École supérieure de gestion et d'économie numérique du pôle universitaire de Cléa. Donc, la vidéo est le module comptabilité des sociétés, chapitre modification du capital. Il s'agit plus précisément d'une application à la deuxième modalité d'augmentation de capital qui est l'augmentation par incorporation des réserves. Donc, nous avons toujours les applications par rapport à cette modalité. Plus nous faisons les cas, plus le fikra توصل. Donc, cette l'application là-bas, là le calcul, كنت هضرت لكم déjà على واحد le droit اللي اسمه le droit d'attribution. Alors, je fais oublier quand il s'agit d'une augmentation de capital par incorporation de réserve, ينشأ ما يسمى le droit d'attribution. علاه parce que قلنا كاينين des actions جدد رايحين ينتجوا داخل المؤسسه. Donc les actionnaires القدام يولي عندهم حق لهاد les nouvelles actions créées par l'augmentation de capital par incorporation de réserve. Bon, alors cette application on va voir كيفاش نحسبوه. Finalement, le droit d'attribution عنده ثمن. Alors supposons que le capital social dans une société هو 10 millions de dinars répartis entre 10 000 actions d'une valeur unitaire de 1000 dinars. Donc la société زيادة على هذا الكابيتال نتاع 10 مليون عندها دي ريزيرف تاع 5 مليون. معناه كتذكيرة فقط انه لو droit des actionnaires كنت هضرت ديجا عليه شحال يمثل 15 millions de dinars. واش هو لي droits des actionnaires؟ c'est la somme نتاع le capital et les réserves. Donc l'AGEX ou l'Assemblée générale extraordinaire a décidé d'augmenter le capital par incorporation des réserves en maintenant la valeur nominale de l'action. معناه قال لك les réserves زيدهم داخل الكابيتال حافظ على القيمة الاسمية نتاع لاكسيون. كي تحافظ على القيمة الاسمية تاع لاكسيون والكابيتال راح يزيد، واش معناه راح يتخلقوا عندنا نومبر جديد نتاع لي زاكسيون. المطلوب calculer la valeur théorique du droit d'attribution. أنا كنت فهمتك واش معناها لو droit d'attribution. هو حق قلنا يتحصلوا عليه لي زاكسيونير القدم اتجاه les actions nouvellement créées. Donc finalement ظهر عنده une valeur théorique، عنده قيمة نظرية مالية. donc نشوفوا كيفاش نحسبوا. alors طلبة هنا la structure du capital قبل ما نوغمونتي الكابيتال شحال كانت le capital social كان 10 000 valeur nominale نتاع 1000. donc le capital كان 10 مليون اللي هو 10 مليون. les réserves كان عندي 5 مليون. donc les droits des actionnaires هو 15 مليون. maintenant qui on a augmenté le capital شحال ولا طلبه بغيت نعاود نفكر حاجه. هنا les droits des actionnaires 15 مليون مجزأة على 10 000 actions. هنا le capital social ولا 15 مليون pardon le capital social c'est ça ولا 15 مليون بصح réparti en 15 000 actions du valeur nominale تاع 1000. les réserves ما ولاش عندي. donc les droits des actionnaires هو 15 مليون. راكم تلاحظوا انه les droits des actionnaires ما تبدلش، كان 15 مليون ولا وقعد 15 مليون. sauf que 15 مليون الاولانيه كانت répartie entre 10 000 actions. donc 15 مليون راهي répartie entre 15 000 actions. صح. نعاود نذكرك انه المطلوب هو حساب لا فالور تيوريك تاع لو droit d'attribution. تبع مليح معايا. en réalité كاين طريقتين لحساب لا فالور تيوريك دو droit d'attribution. هذه الطريقه اللي تخليك تفهم لو كونسيبت هذا تاع لو droit d'attribution. وكاين طريقه حسابيه مباشره. انا حبيت قبل ما منا وطلع نولو نستعملوا الطريقه الحسابيه المباشره بيان سور. بصح كبدايه حبيت نفهمك منين جات هذيك الطريقه الحسابيه المباشره بالمفهوم تاع هذا لو droit d'attribution. الوغ تبع معايا.
les actions gratuites sont réservées aux anciens actionnaires. واش قلنا حافظنا على القيمة الاسمية تاع السهم صح بصح رفعنا الكابيتال. واش معناه؟ معناها on a créé de nouvelles actions. صح. وشنو هما هاد لي نوفيل شحال on a créé؟ finalement on a créé 10 000 actions. alors اسمع مليح 10 000 معذرة on n'a pas créé 10 000 en fait. كان عندي 10 000 اكسيون سمحوا لي كان عندي 10 000 اكسيون. كي كان عندي 10 000 اكسيون واش معناه؟ نمثل هذه 10 000 اكسيون اللي كانت عندي ب 10 000 دغوا. دونك عندي 10 000 حق داخل المؤسسه. هاد 10 000 دغوا راني رايحه نوزعهم على واش؟ نوزعهم على 5000 اكسيون غراتويت جديده. داكوغ. دونك نقارن اسمع مليح راح نقارن 10 000 دغوا باش ب 5000 اكسيون غراتويت جديده. معناه كي نختزل فينالمون يولي عندي 2 droits pour une action gratuite. C'est-à-dire 2 actions permettent, 2 actions anciennes permettent de recevoir une action gratuite. معناه les actionnaires تاعي اللي كانت عنده 2 actions مقابلها راح يتحصل على une action gratuite جديده. معناه شوف كيف تحسب finalement 2 droits d'attribution 2 droits d'attribution. هنا droit محسوب دي ا هاد لو droit d'attribution 2 droits واش يقابلهم؟ يقابلهم une action gratuite. معناتها 2 دي ا 2 droits d'attribution واش يساوي 1000 دينار. 1000 دينار هي القيمه الاسميه نتاع لاكسيون. هاي ليك 2 droits اللي هو droit d'attribution واش يقابلوا une action gratuite. دوكا جو في شيفري هاد لي دوني. انا راني نحوس على لو droit d'attribution واش يساوي. عندي بليك 2 droits d'attribution واش يساوي 1000 دينار. معناه ان droit d'attribution واش يساوي 500 دينار. هذا هو المفهوم. هذا منين جات الفكره تاع لو droit d'attribution. maintenant si vous voulez il y a une méthode plus directe pour le calcul de ce droit d'attribution. Alors, le droit d'attribution بطريقة بسيطة هو الفرق ما بين la valeur intrinsèque de l'action avant l'augmentation و la valeur intrinsèque de l'action après augmentation. نروحو بالعقل. donc باش تحوس la valeur théorique du droit pardon سمحوا لي باش تحوس على la valeur théorique du droit d'attribution. معناها هاد لو droit d'attribution شحال يسوى؟ لازم تحوس على زوج حاجات. هنا la valeur intrinsèque نتاع l'action avant l'augmentation و la valeur intrinsèque de l'action après augmentation. معليش نعاود نفكرك وشنو هي la valeur intrinsèque. كنا قلنا بليك la valeur intrinsèque تاع l'action هي ماشي كيما la valeur nominale اللي هي تساوي capital social على le nombre d'actions وإنما la valeur intrinsèque c'est le capital social plus les réserves. D'accord. là le nombre d'actions هذه avant l'augmentation. شحال كان عندي capital؟ كان عندي 10 millions pardon en unité monétaire. 10 millions les réserves كان عندي 5 millions. هادو كامل نقسمهم على le nombre d'actions اللي كان عندي اللي هي 10 000. donc la valeur intrinsèque القديمة كانت 1500 دينار. 1500 دينار. دركا نحوس على la valeur intrinsèque تاع l'action بعد ما جي augmenter le capital par incorporation des réserves. صح. واش راح يصرى؟ الكابيتال سوسيال بلس لي ريزيرف نفس لا فورمول سي الكابيتال سوسيال بلس لي ريزيرف مقسوم على لو نومبر داكسيون. ولكن نسال نفسي شحال ولا الكابيتال سوسيال؟ ولا 15 مليون. شحال ولاو لي ريزيرف؟ ما ولاوش زيرو نحيتهم كاع. هنا السؤال الحاجه اللي تتغير سي لو نومبر داكسيون. شحال كان عندي من الاول افون لوغمونطاسيون؟ كان عندي 10000. دونك لا فالور انترينسيك شحال كانت 1500. ابري لوغمونطاسيون ولاو 1000. donc la valeur intrinsèque شحال ولات 1000 دينار. معناه la valeur théorique du droit d'attribution هو الفرق ما بين les deux valeurs intrinsèques. c'est-à-dire
avant et après l'augmentation. لاحظوا معايا هنايا هاي c'est la valeur intrinsèque de l'action avant l'augmentation moins la valeur intrinsèque de l'action après l'augmentation. Donc avant كانت 1500 après ولات 1000. Donc la valeur théorique du droit d'attribution هي 500 دينار. دونك هنا هذا القيمه النظريه ديالو. المفهوم تاعكم راني فهمتك انه هو الحق الذي يمنح المساهمين القدم حق الحصول على اسهم جديده. داكوغ، معناه هنا يتحسب بنسبه وتناسب. نقارن لي زاكسيون القدم مع لي زاكسيون جدد، والى لقيت باغ اكزومبل 2 يقابل 1 واش معناه؟ معناه انه مقابل كل سهمين قدم راك رايح تحصل على سهم جديد. داكوغ، ولكن هنا قلنا بلي عنده اون فالور تيوريك، عنده قيمه ماليه. رانا شفنا كيفاش تحسب بالفرق ما بين لي دو فالور انترينسيك de l'action avant et après augmentation. Donc voilà, donc c'était une application à la comment calculer la valeur théorique du droit d'attribution. D'accord, نكتفيو هذا القدر في هذه الفيديو، ولكن نعطي لكم وعد انه مازال دوطخ ابليكاسيون وين نشوفوا فيهم مازال ما شفناش حتى لدوق لونغيسترومون كونطابل. انا كنت قلت لكم بلي لونغيسترومون كونطابل ما يقلقكش، ماهيش حاجه صعيبه، راح نشوفوه في نهايه هاد لي زابليكاسيون. في النهايه نقول لكم بالتوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.